Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҳҭнықалақь Очамчыра еимаздо аихамҩа цәаҳәа ҳаамҭа иақәшәо аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. 180 шықәса ҵит диижьҭеи Аҷандаратәи аԥхьарцарҳәаҩы, апоет-сатирик, жәлар рҿаԥыцтә традициа аиқәырхаҩ Жана Ачба. Акультуратә қалақь захьӡу апроект ҿыц хацыркхоит, убри иазкны Аҟәа ақалақь ахадараҿы имҩаԥысит аилатәара. Жәлар реизара адепутатцәа русуреи уи алҵшәақәеи авидеоформатала еиҭарҳәалоит. Иазԥхьагәаҭаны ирымоуп асаит аҿы анҵамҭақәа ркьыԥхьра. Абри азҵаара Жәлар реизара аилакқәа рхантәаҩцәа алархәны далацәажәеит Аԥсны Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Адепутатцәа априоритетқәа алкааны, уажәы аус здыруло азакәанпроектқәа рсиа шьақәдыргылеит. Ари аформат ҿыц аларҵәара азҵаара ихаданы иқәгылан имҩаԥыргаз аилатәараҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагеит аштабтә ҽазыҟаҵарақәа аҵакыра-дгьылтә хьчара иазку аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштабқәа рхадацәа, аҩныҵҟатәи аусқәа рхаҭарнакцәа, ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ашықәс ҳҭалеижьҭеи уажәшьҭа хынтәуп еиҿыркаауеижьҭеи. Араҟа иазааҭгылан ирылацәажәон аусбарҭа иадҳәалоу азҵаарақәа. Иаԥҵоуп аштабқәа рыдҵақәа рымҩаԥысшьа аазырԥшуа аплан. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа уи аплан идгалан. Аилатәараҟны иҳәан ихацыркыу аштабтә ҽазыҟаҵарақәа аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа рыла ишхыркәшахо. Индивидуальную подготовку в ходе занятий профессионально-должностной подготовки органов управления, в первую очередь оперативного и командного состава не только вооружённых сил, но и всех силовых структур, которые предназначены для выполнения совместных задач. В последующем мы провели ряд раздельных штабных тренировок, и вот сейчас вышли уже на второй уровень подготовки, совместные штабные тренировки по различным направлениям деятельности, по различным задачам обеспечения военной безопасности страны. Следующий этап у нас идёт командно-штабные учения с привлечением войск обозначения. И на завершающем этапе мы выходим на оперативно-тактические учения, где наши командиры, командующие должны показать свой уровень подготовки в управлении не только группировками вооружённых сил, но и разноведомственными группировками при решении задач в различных условиях обстановки. На данном мероприятии основная цель — это добиться высокой слаженности в работе органов государственного и военного управления, штабов всех уровней управления вооружённых сил и силовых структур, сил и средств противоборства в вооружённых конфликтах при решении разнородных задач. Спланировано для достижения цели данного мероприятия оперативной подготовки отработать более 60 практических задач кризисного реагирования путём действий воинских частей постоянной готовности и специального назначения на всей территории республики. 107% шьақәнаргылоит Гәылрыԥшь араион абиуџьет ахашәала. Урҭ рахьтә 54% ҟанаҵоит Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза. Иааидкыланы 2025 шықәсазтәи алҵшәақәа ирзааҭгылеит Гәылрыԥшь араион аҿы имҩаԥгаз аилатәараҿы. Уи далахәын аԥыза-министр Владимир Делба. Безусловно, ещё не всё сделано, но очень много изменилось за последние 2 года. Вот я сравнивал перед тем, как сюда приехать, какие показатели были достигнуты за 24-й год, какие за 25-й. Ну, динамика достаточно успешная и вселяет надежду, что социально-экономическое развитие района и впредь будет, естественно, расти, повышаться, на что мы очень сильно надеемся. 107% исполнения по собираемости доходы бюджета, это там свыше 160 миллионов рублей рост. Но я вам хочу сказать, это очень высокий показатель и очень хороший. А в докладе руководителя инспекции по налогам и сборам 225% исполнения, ну, это тоже достаточно весомый вклад инспекции в общую копилку для того, чтобы решать очень важные задачи, которые стоят перед районом. Это очень хорошо, что расширяется налоговая база, что просроченная задолженность, по ней активно работают вот те, кто занимается администрированием. Это, ещё раз повторюсь, это даёт возможность для того, чтобы вместе вам принимать важные решения, прежде всего направленные на достижение главной цели — улучшение качества жизни жителей. Аԥсны Мрагыларатәи ахәҭа иахьаҵанакуа Аҟәа инаркны Очамчыранӡа ишьҭоу аихамҩа цәаҳәа ҳаамҭа иақәшәо аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аԥснытәи аихамҩа аусзуҩцәа рнаҩсгьы дара ирыдыԥхьалоуп Урыстәылатәи аспециалистцәа еидызкыло абригадақәа хԥа. Аихамҩа анапхгара рҿаԥхьа урҭ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хәажәкырамза 10-нӡа рхыркәшара дҵаны иқәиргылеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи аихамҩа аусура амҽхак акыр иарҭбааит, анаплакы ахарџьқәа рыла имаҷым еиҭашьақәыргылоу аихамҩа иаҵанакуа аобиектқәа. Иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны аихамҩала Аԥсныҟа иааган миллион тонна инреиҳаны аидара. Иара убасгьы апассаџьыртә мҩангагатә дәыӷбақәа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегь реиҳа ирацәаны ауааԥсыра мҩаныргеит. Ҳәарас иаҭахузеи, зымҽхак ҭбаахо адәыӷбақәа рныҟәара ирманшәаланы аиҿкааразы адәыӷбатә цәаҳәақәа рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥгалатәуп. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы Аҟәеи Очамчыреи еимаздо аихамҩа аҭагылазаашьа аҭҵааразы Урыстәылантәи арахь иааган аихамҩатә цәаҳәақәа зшәо адәыӷба. Иара амҩа иананыслак иаԥшаауеит аихамҩа иагу иабзоу, еиҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа. Арҭ аусурақәа ртәы аихамҩа анапхгара атәыла ахада изеиҭарҳәеит. Бадра Гәынба Аԥсны аихамҩа аҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит ҳазҭоу ашықәс хәажәкыра 10-нӡа Аԥсны Мрагыларатәи ахәҭа иахьаҵанакуа аихамҩа ҳаамҭа иақәшәо аиҭашьақәыргыларазы. Аҟәа инаркны абри азыбжьара Очамчыранӡа иахьа аусқәа ахьаҳуаз игәаҭаны ҳааит. Аҭагылазаашьа шыҟоу убри ауп. Абри ахырхарҭа, аиашазы, Аҟәа Очамчыра абжьара, абра аихамҩа ацәаҳәақәа иҟоу 8 километрак ҭыԥк аҿы 1979 шықәса аахижьҭеи ишьҭоуп. Насгьы, иаҳҳәап, ацҳақәа ԥшьба-хәба аибашьра аахижьҭеи ааха зауз, уажәаанынӡагьы нас аамҭалатәи ишьақәыргыланы иҟоуп. Агьи, иаҳҳәап, апереездқәа ҳазшьҭоу 10-12 аҟынӡа индыркны, ус изакәанымкәа иаартқәоу ыҟоуп. Изхысҳәаау, апроблемақәа рацәоуп. Абарҭ зегьы еидкыланы есымшагьы ҳаҿуп, аха абыржәы ашықәс нҵәаанӡа, аԥыхьатәи 25-тәи ашықәс, ноиабр мза азыҳәан, вагон-путеизменитель ҳәа ҳзышьҭоу, абри Аҟәа инаркны Очамчыранӡа игәанаҭеит аҭагылазаашьа. Убри иаанарԥшқәаз, нас, аҭыԥқәа иаҳдыруаз ыҟоуп, иаҳзымдыруаз ыҟоуп, иҟаҵатәқәоу, абри аихамҩа иахәҭоу хәыҷык иагырханы иҟақәоу аҭыԥқәа зегьы иазгәанаҭеит. Иара убри инаркны исҳәарц исҭаху убри ауп, абри Аҟәа инаркны Очамчыра абжьара аиашазы абыржәы ҵыԥх аума, есымтәа планқәас иҟоу роума, аидара аизҳара иаҿуп. Иҵегьы планс иҟоуп абри контейнерные поезда ҳәа ҳазшьҭоу, нас, иааҳгахьеит, ишәгәалашәоит, убри сынтәагьы иҵегь иацло, аидарақәа абрахь иаауа, изҳауа убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аихамҩа аиҭашьақәыргылара иадыԥхьалан Урыстәылатәи аспециалистцәа еидызкыло абригадақәа хԥа. Аԥснытәи аихамҩа аусзуҩцәеи дареи еидгылан иааиԥмырҟьаӡакәа аихамҩа аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Кьалашәыртәи аанҿасырҭа иахьаҵанакуа аихамҩа ахықә аҿы аӡы ахьҭатәоз иахҟьаны ацәаҳәа адгьыл иҵауеит. Уаҟа аспециалистцәа аихамҩа шьҭыхны иаҵоу ашпалқәа рыԥсахуеит, ҿыц абӷанҷ аҵарыԥсоит. Аусзуҩцәа ирҳәоит дара иҵазырхо ҳәа акагьы шрымам. Русура иаҭаху, иахәҭоу амругақәа зегьы Аԥснытәи аихамҩа Урыстәылантәи аахәаны иааргахьеит. Нас пригласила сюда Абхазская железная дорога для работ по текущему содержанию пути. В данный момент мы занимаемся подготовительными работами, мы вырезаем выплески, меняем скрепления, чтобы потом впоследствии можно было произвести выправку пути, и поезда здесь ходили с установленными скоростями, ни пассажиров, ни грузов, никакого дискомфорта ни у кого не возникало. Аусурақәа иара убасгьы имҩаԥысуеит Кьалашәыр аӡиас иху аихамҩатә ԥсҳа азааигәарагьы. Араҟа ашпалқәа рыԥсахуеит, ацәаҳәа ахьеидыҵыз аԥҟарақәа ирықәшәо ишьақәдыргылоит. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп ацҳа иқәу 140 инареиҳаны аҟәтәы шпалқәа зегьы рыԥсахра. Приехали в Республику Абхазию оказать помощь в ремонте путей. Мы не один год уже здесь работаем, с 21-го года здесь нахожусь. Всячески, всевозможно, совместно с усилиями Абхазской железной дороги занимаемся ремонтом пути. В частности, здесь непосредственно на Келасурском мосту устраняем неисправности по текущему содержанию пути. Дальше у нас объемы большие, вплоть до Очамчиры. Выполняем целевые задачи от руководства Абхазской железной дороги. Мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥысуеит Очамчыратәи адәыӷба аанҿасырҭаҿгьы. Араҟа адәыӷбақәа реихшара арманшәаларазы ҿыц ашьҭаҵара иаҿуп 700 метра рҿынӡа аура змоу аихамҩа ацәаҳәа. Арҭ аусурақәа ауааԥсыра рнаҩсгьы ирыдыԥхьалоуп атехника ҷыда. Нас иаҳдыруеит абри ҵыԥхтәи ашықәс аума, ҳазҭалаз аума, абри амра агылара аганахьала аиҳабыра рҵыхәала ирацәаны абри азҿлымҳара рҭоит аихамҩагьы. Абри исҳәаз аусқәа индыркны иҟаҵатәқәоугьы, нас иаҳԥеиԥшу аусгьы, иаҳҳәап, иахьа вагон-путеизменитель иаҳнарбазгьы, насгьы абри абарҭ зегьы азҵаарақәа аилкаара азыҳәан аиҳабы, Аԥсны Ахада иҿы аиҿцәажәара ыҟан. Абри иҳагу, иҳабзоу зегьы ангәарҭа аамышьҭахь ҳзыӡырҩны иҟаҵатәу ҳәа планс ишьҭыхны, март 10-нӡа, нас абас аамҭа ҳамоуп, абарҭ зегьы аиҿкаара азыҳәан. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аихамҩа ахарџьқәа рыла ааигәа ишеиҭашьақәыргылаз Очамчыратәи аанҿасырҭаҿы аус зуа русурҭа ҭыԥ. Уаанӡа дара ахьыҩназ ахыбра ақәа кылсуан, амаругақәа ахьышьҭарҵоз акәзар, уи ахыб зынӡа иақәӡамызт. Абра аус ҳуеижьҭеи, аихамҩаҿы аус ҳуеижьҭеи, ас еиԥш ахыбра ҳзааҵаны, иахәҭоу зегьы-зегьы, интернет ума, компиутер ума, зегьы-зегьы еиҿкааны абас ҳаиқәдыршәеит, избанзар уанӡа амамзаара иахҟьозма, холодильник ыҟамызт, акы ыҟамызт, егьымызт, аха иахьа абас ҳдырманшәалеит, аӡы ҳамаӡамызт, аӡы ҳарҭеит, освещение аӡамызт, освещение ҳарҭеит. Зҳәаз еиԥш, убас иҵегьы ирацәаны акамерақәа егьи, нас амаругақәагьы рхыԥхьаӡара иаҳа инеиҳаха, уигьы ахьчара аҭахуп азыҳәан, акамерақәа, освещениеқәа зегь ҟаҵаны, абас иҷыгәӡа иаҳхаҵгылеит аиҳабыра. Аԥсны аихамҩа анапхгара ирҳәоит имҩаԥырго аусурақәа ирзыԥҵәоу аамҭа рыҽҭагӡаны ишыхдыркәшо атәы. Алиас Корсаиа, Авраам Окамкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба дидикылеит Урыстәыла ашәахтә маҵзура жәларбжьаратәи аусеицуреи авалиута ахылаԥшреи рзы аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Екатерина Михайло, жәларбжьаратәи апроектқәа рдепартамент аиҳабы Антон Баранов. Аиԥылараҿы ирҳәеит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Урыстәыла ишазыҟанаҵо атехникатә цхыраара аусура аминистрра аиӷьтәразы. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Едгар Бениеи. Акультуратә қалақь захьӡу апроект ҿыц хацыркхоит, убри азкны Аҟәа ақалақь ахадараҿы имҩаԥысит аилатәара. Уи инақәыршәаны аҳҭнықалақь аҿы ихадоу акультуратә ҭыԥқәа иагу рмаршрут еиҿкаахоит. Уи ӡырылгеит Аԥсны акультура аминистрра акреативтә економикеи акультуратә индустриеи ҳәа ҿыц иаԥҵаз аҟәша аиҳабы Светлана Габуниа. Апроект иадыԥхьалоит аҟазара злоу аҿар, аскульпторцәа, адизаинерцәа, архитекторцәа, ареставраторцәа. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба иҳәеит ари аԥшьгамҭа дшадгылоу, иара убасгьы ирабжьеигеит Аҟәа амикрораионқәа ари амаршрут иаларҵарц. Дҵаны иқәиргылеит апроект азы инҭкааны рыплан зну ашәҟәы аздырхиарц. Аҟәа ихыркәшахеит асасдкыларазы згәы аарту Аԥсны аҩбатәи амодуль. Уажәтәи аицлабра иахьӡын апроект аҟынтәи анагӡарахь. Зынӡа иҟан 70 проект. Аҩбатәи амодуль аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи аҟазацәа аексперт лекциақәеи аилацәажәарақәеи мҩаԥыргеит. Ихьчан апроектқәа, афиналистцәа рыхьӡқәа еилкаахеит. Аԥсуа модель Адица Берзениаԥҳа Париж Шанель аподиум ахь дцәырҵит. Адунеи зегьы аҿы ираԥхьагылоу амодақәа рыҩнаҿы Адица Берзениаԥҳа лцәырҵра акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит ҳреспубликаз. Иазгәаҭатәуп Адица ишаалыртхьаз Маҵи аколлекциа арбарагьы. Иара убасгьы лара далахәын акруиз шоу, уи адагьы Vogue адаҟьақәа лсахьа анылахьан ҩынтәгьы. Аԥсны амедиа ҿыцқәа ахԥатәи амодуль аусура иалагеит Москва. Апрограмма актәи амш далахәын Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак ҷыда Мариа Захарова. Аҵарадырратә программа еиҿкаан Аԥсны Ахада Иусбарҭа Урыстәылатәи апрограмма амедиа ҿыцқәа русеицура амеханизм шьаҭас иҟаҵаны. Иазгәаҭатәуп раԥхьатәи амодуль шымҩаԥысыз Пицунда иаҳхысыз ашықәсаз, уажәы уи мҩаԥысуеит Сенеж. Ари апроект иаҳа иаҳнаҭоит алшара ҳусураҿы аҿыцрақәа алагалара, иара убасгьы ари ахԥатәи амодуль аҿы ҳара иҳаман аиԥылара Мариа Захарова лҟынтә. Еиуеиԥшым азҵаарақәа иҳаман алшара аҭара. Сара схатә проект сымаӡам, аха сара агәыԥ аҿы сыҟоуп, ҳара иҳамоуп апроект атуризм аганахьала. Хамидан Гәымба авторс дамоуп. Аидеиа хадас иамоуп абри апрограмма урысшәала иҟаҵаны, иара убасгьы атуристцәа Урыстәылантәи иааларц, абри Аԥсынтәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа екстремал змоу аҭыԥқәа рахь анеира. Сгәы иаанагоит, ари апрограмма иоуеит ирацәаны ахәаԥшцәа. Сара спроект ӡырызгар сҭахуп, иагьахьӡуп иара «Рестарт, перезагрузка». Амотивациа узҭаша, аҿар аидеиақәа дуқәа рымазар, ҳара ҳпроект даара ирыцхраауеит. Аԥшьбатәи амодуль даараӡа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Макьана иҟало ҳаздырӡом, аха апроектқәа ашьақәыргылара ҳаҿуп. Алитературеи аҟазареи архитектуреи рхырхарҭала Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа акомиссиа аицлабра рыланаҳәоит. Аконкурс ахь ирыдыркылоит 2023 шықәса инаркны 2025 шықәсанӡа иҭыҵыз аԥҵамҭақәа. Ашәҟәқәа рыдыркылоит рашәарамза 1-нӡа. 180 шықәса ҵит диижьҭеи Аҷандаратәи аԥхьарцарҳәаҩы, апоет-сатирик, жәлар рҿаԥыц традициа аиқәырхаҩ Жана Ачба. Уи иаԥҵамҭақәа иахьа уажәраанӡагьы имырӡкәа иааргоит. Жана Ачба, дарбан аԥсуа злымҳа иҭамсыц ари ахьӡ? Иара иашәақәа Аԥсны ахы-аҵыхәа иахьырзымдыруаз қыҭакгьы ыҟамызт. Даныԥсгьы, Жана иашәа ҳәа ачамгәыри аԥхьарцеи рынҵаны ирҳәон. Имырӡкәа иааргоит иара иахьа уажәраанӡагьы. Мегрел, Џьегрел, иалра дуқәа, уакәаш, зарадагь ҭхьынна дуқәа, еибадыкуеит Баслахәа, ҽыгәбал хыс-хыс мыкәа, уа. Жана даныхәыҷыз, ахәышҭаараҿы ахәатаҳәа ишуа иҽҳәагылаз ахәыжьал машәырла ихышәтәны инеиҿаҭәан, ила алашара ацәыӡит, длашәны изҳауан. Аха зыла иабоз шьоукы-шьоук раасҭа ибон ҳәа изырҳәоит, убриаҟара игәы еилнакаауан. Нас баша ирымҳәозаап аԥсуаа рҿы, ала акәӡам, агәауп избауа ҳәа. Жана Ачба Аԥсны ахы-аҵыхәа дахысхьан. Бзыԥ инаркны Самырзаҟанынӡа шамахамзар дахьымнеицыз ыҟамызт. Ацәгьа-абзиаҿы иажәа акралнадон. Жана Ачба Аԥсны ахи аҵыхәеи зыхьӡ гахьаз жәлар рашәаҳәаҩ, аԥхьарцарҳәаҩ ду, апоет аимпровизатор ҳәа ззырҳәоз иакәын. Иара диԥан, амҳаџьырра иаганы зышьҭахьҟа зыԥсадгьыл ахь игьежьыз Аҷандаратәи аҭауад Чаԥиаҟ Ачба. Дшыхәыҷыз иан диԥхеит. Жана иашәақәа асоциалтә бжьы рхан, икылкаан ихысуан, ажәлар змырбзазоз ргәаҟрақәа рахь ихьеирԥшуан, иҵәылихуан, дрықәыӡбон ашьцылара бааԥсқәа ныҟәызгоз ауаа. Иашәа ацәыргашьа, аҳәашьа ҩашьаӡомызт, ихьӡ амырбакәа ирҳәаргьы, иашәацәа ҳәа иаразнак ирдыруан. Ауаҩы ишакәым ихы мҩаԥигар, иара иԥхьарца даниҵон, дихьӡиртәуан. Жана Ачба еиҳарак иара аус диулаз ажанр иахьӡын ахьӡыртәра. Иаамҭазы ҿыц ицәырҵыз абри аҳаратәра администрациа, нас уи администрациа зҽалазгалаз астража, аԥсуа ҭауади-аамсҭеи рганахьала ишакәым анхацәа рышҟа ақәымчра аадырԥшуама, ацәгьа-мыцәгьара рымпыҵҟьама, иара ахьышәҭҳәа иԥхьарца ианҵаны ажәлар рҿы иҳәон. Жана Ачба лассы-лассы днарыԥхьон апринц Ольденбургски иаҳҭынрахьы, еиҳаракгьы асасцәа дахьқәа аниҭаалакгьы. Апринц иахь инаԥхьаз асас, акомпозитор, аскрипкарҳәаҩы Танеев ахәшьара ҳаракы аиҭахьан Жана иаирҳәаз ашәа. Чара ахьыҟаз, ҽырҩра ахьыҟаз, хымԥада, днеиуан иара, аа, Жана дааит, Жана дааит ҳәа зегьы-зегь еиԥылан, еикәыӷӷа икәшан игылон, ашәа ҳазҳәа ҳәа. Иара Жана иԥхьарца дацәажәо ус иҳәон: «Зда дсымам сҩыза гәакьа, нас ашәа рзаҳҳәома?» ҳәа. Абас далагон ашәа рҳәара. Жәлар рашәаҳәаҩ иԥсҭазаареи иаԥҵамҭақәеи реизгара аџьабаа ду адырбалахьеит ҳҵарауаа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа. Урҭ рыҿцәажәон Жана Ачба хыла дыздыруаз, иашәақәа ныҟәызгоз аӡәырҩы, иҭрыжьхьеит изку аусумҭақәа. Уажәы Жана Ачба иара иҿцәажәаны ибжьы иҭазҩыз ҳа дҳаздырӡом, аха иара ирҿиара инарҭбааны дазааҭгылеит ажәлар рҳәамҭақәа ҽхакы ҭбаала ианызҵоз аԥсуа шәҟәыҩҩы ду, ановеллист Миха Лакрба. Иара изкны астатиа нарҭбаа иҩуп, убриоуп иахьазы ҳара ҿыӷәӷәала Жана Ачба иҭоурых, ирҿиара атәы ҳазҳәо аусумҭа. Иҩымҭақәа еизганы адунеи иазырбаз аԥсуа шәҟәыҩҩы, алитератураҭҵааҩ Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа иоуп. «Зхылԥа зқьашано» ахьӡуп аԥхьажәеи Жана Ачба иашәақәеи атекстқәа анҵаны абри иҭижьит иара. Вот ара кыр инарҭбааны иаарԥшуп апоет, ашәаҳәаҩ, аимпровизатор ихы-иҵыхәа, нас илшамҭақәа зегьы. Ауаа реиҳараҩык рира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит, аха рыԥсҭазаашьа, иара убас ари адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра зегьыҵәҟьа ирылшом. Шәышықәса иреиҳауп Жана Ачба ари адунеи иԥсахижьҭеи, аха иахьа уажәраанӡагьы ихьӡ кашәара ақәым, иҭоурых шәҟәы дуӡӡак ианӡалом. Инуҵаз акәым, ишнуҵаз ауп рҳәоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи акоманда КВН «Фантасмагорцы» қәҿиарала иқәгылеит Шәача имҩаԥысыз КВН 2026. Анаҩс дара алахәхараны иҟоуп Москвеи Москватәи аобласти имҩаԥысраны иҟоу алига. Акоманда аҩбатәи атур аҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит. Дара Аԥсныҟа ихынҳәит, аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Абри атәы иҳәеит акоманда анапхгаҩы Михаил Цкуа Аԥсны Пресс иеиҭаз аиҿцәажәараҿ. Иазгәаҭатәуп Шәача зынӡа ахәмарра ишалахәыз 600 команда. Аԥсуа лафҳәаҩцәа алашәеит аҩбатәи атур. Уахь инашьҭын иреиӷьхаз 80 коллектив. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша жьырныҳәамза 29 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, еиҳа иԥхаррахоит ҳәа арыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Ҽынла 11-15, уахынла 1-6 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.